السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, kong-langkong ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ sè hadir, Kiai Haji Abdul Hamid, jhughânan Kiai Haji Husain, Kiai Haji Ahsan Jamal, tor sadhâjâ pengurus Majlis Ta'lim Raudhatul Muta'allimin, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Ajunan sè molja Kiai Romli Abdul Latif, Kiai Abdul Wafi Abdul Latif, Lora Izzuddin Yusuf Abdul Latif. Torè du'aaghin tatèngghâllâ Lora Yusuf sè bâdâ è ka'dinto, termasuk pottra lembaga pendidikan, malar moghâ sajâna barokah. Sajâna manfaat. Lora Izzuddin, malar moghâ bisa nerrossaghi lalampan bhâghus almarhum. Kèng jhâ' tèro 100%. Tako' dhuli tadâ'. Èngghi, kala' dheng-seddheng bhâi. Èngghi, nyè'-ènyè'. Sè molja sadhâjâ anggota Majlis Ta'lim Raudhatul Muta'allimin, sè semakin hari semakin mara' bân malar moghâ terrosa istiqamah. Malar moghâ along-polonga bân muassis ghu'-lagghu' è sowarghâ. Bân malar moghâ kaulâ ajunan tamaso'a orèng-orèng sè ètakdir lebur alako kabhâghusân. Bapa', Ibu, sèttong bâkto Sayyidina Umar ka'dinto ausul ka Ghustè Kanjeng Nabi ngobângngaghiyâ lama' lembu'. Lama' permadani, can rèng kanto permadani. Apa hambal ya, hambal. Lama' lembu'. Ya bânnè kasor, lama' lembu'. Kasor kan ghântengan polè. Karna ngoladhi Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto è ghuluna, è bugik sampè' ka lè'èr ka'dinto alampet. Sè èsarènè Kanjeng Nabi ternyata teppa' ka lèncak kasar. Kasar. Mator dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi nyo'ona èdhi kaangghuy ngobângè lama' sè lembu'. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Ampon, ta' osa. Kaulâ nèka hakèkaddhâ entar jhâlânan, mangkèn ghun ngampong ngaop. Istirahat sakejjhâ'. Marèna mangkadhâ polè." Nèka, ngghi? Nèka, nè? Kaulâ, Pak. Beng-brembeng kaulâ. Ngabâs kaulâ ta' ngapaddhâng ghellâ' ka fotona beliau. Kalowar paddhâng, pas beng-rembeng. Kè Yusuf nèka ngodâ ennom, ngghi, ngghi. Kèng amalla amal seppo. Mon dâri omor ennom, ngodâ ghi. Kèng amalla amal, artèna jhâ' sakèng èlar-lar omorra, bisa dhâddhi satos saghâmè'. Loh, ma' bisa saka'dinto, Kè Musleh? Kalakowan-kalakowan sè èdhâbuwâghi sareng Kè Hasan Jamal, ètambâi ghi' buru dân kaulâ secara langsung dâri Kè Husain, dâri Kè Abdul Hamid. Ka'dinto amalla teppa' ka amal sè kol-bungkol sè ju-raju. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' para rabu bâdâ sèttong poin yang bisa saya ambil. Apa poin ini? Bângal ngorbhannaghi abâ' demi terro alako kabhâghusân bân terro ajhâlânnaghi syiar aghâma. Kè Hamid adhâbu, "Makè parsèko mon Lè' Yusuf, pokokna pakon ghuru bân aghâma, mangkat." Kèng kaulâ ta' mator polana bâdâ lè'-pèlè'an kalèbun mesti ghibur. Ètèngghâl la marè kan, ghi. Èpakon bâ'-nyabâ' bâktona pèlè'an kalèbun. Èsabâ'. Padahal nèka parsèko dulu ètangkep Kè Yusuf. Tapè demi ghuru, makè kapatèya, ndak masalah. Lha nèka nè. Sè cora' ta' patè bâdâ mangkèn. Kan mon mangkèn nèka mon èkon-pakon, bâdâ istilah. Bilâ bâdâ pakon, kodhu bâdâ. Ya, jadi ranyèng. Bilâ bâdâ pakon, berarti kodhu bâdâ pakan. Ranyèng, pon. Ya, kaulâ ta' nyala'aghi, Ma'. Kaulâ ta' nyala'aghi. Sabâb ponapa para rabu? Mungkin lajhât zamanna menuntut demikian. Coma nèka mon èrot-torot, pangabdhiyân ka ghuru ka'dinto, khidmah ka'dinto para rabu sudah mulai berkurang. Bilâ la mulai korang, Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani adhâbu, berarti mon tadâ' khidmah, berarti ta' kèra bâdâ barokah. Èlmo nèka barokah, bânnè kèng polana alèm. Mon ghun terro alèmma, pabhâjheng ajhâr. Kèng mon terro barokaa, kodhu ngabdi ka ghuru. Mon terro manfaatta, ollè ridhona ghuru. Tsabatul ilmi bil mudzakarah, wa barakatuhu bil khidmah, wa naf'uhu bi ridha syaikh. Napa artèna? Isi ghi' buru roma ghi' ulangna polè. Abit ghâllu. Lèbâk-lebbâ' ro dhâbu. Terus, terus. Bit-abit ta' tatemmo lagi, Ma', ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Kè Yusuf ka'dinto para rabu, hakikatnya napa? Sudah tidak berpikir untuk kehidupan dunia, tapi yang dipikir adalah akhir. Sè terro entara ka pangajiân, bâdâ tello' obat sè èdhâ'âr, dhâbuna ghi' buru. Sèttong bodrek, duwâ' puyer 38. Malè ta' ghâtel, ngènom kuwantong. Ayo, ayo. Napa jhâ' dhâbuna Kè Yusuf? Tèmbhâng ta' bisa ka pangajiân. Lah nèka dhi' ghulâ nèka. Ghulâ nèka segghut mator. Empèyan mon kèran bhâjheng ibadah, pas kèng kodhu ngènom obat air mancur cap beca', pas bisa ibadah, ènom. Hah? Ènom. Ompama empèyan sè entar ka ka'dinto, pas terro bisa entar ghun kodhu ngènom mimba, sarè. Betul? Iyâ, sapa sè ta' tao? È dimma bâdâ mimba manis? Mon manis kèng lapar. Bâdâna bâdâ musafir rowa tatemmo bân koddhu' bhâi kakan. Ma' manis iku. Pakan-kancana bânnè koddhu'en sè manis, tabu'en bâ'en lapar. Yâ mon lapar makè bâ'eng arassa manis. Pon. Iyâ padâna bân rèng entar ka Mekka ghâruwa, Ma'. Sè terro ibâdâ'â lengkap pas noro' KB. Asuntik, Dârâ ma'lè ta' kalowar. Nèka Kè Yusuf. La ta' tao mèkkèr ka urusan, dhâddhi Kè Yusuf panèka ta' mèkkèr abâ'na dhibi', dikorbankan untuk akhirat. La nga' nèka sè malarat. Sè lambâ' pajhât la èdhâbuwâghi bân Allah, "Wabtaghi fima atakallahud daral akhirah." Èsabâ' dâ'-adâ'. Buru, Pa'. "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Tojjhuwâghi apa sè èbâghi Allah ka bâ'na, jârèya tojjhuwâghi kaangghuy kaodi'ân akhèrat. Napa? Abâ' èberri' nyabâ, tojjhuwâghi ka akhèrat. Abâ' èberri' tenaga, tojjhuwâghi ka akhèrat. Abâ' èberri' ghântheng, tojjhuwâghi ka akhèrat. Kabbhi tojjhuwâghi akhèrat. Kèng jhâ' kaloppaè, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Kèng jhâ' kaloppaè bâgiânna bâ'na neng è dhunnya. Bâjâna bâ'na entar ka sabâ, ka sabâ. Bâjâna jhuwâl ghentèng, jhuwâl. Kèng dhâri ghentèng tojjhuwâghi kaangghuy akhèrat. Mangkana, anapa? Enten nèka bânnè promosi nèka. Kaulâ ngabâlâ'â bâdâ dhâsar kètab, Pa'. Aponapa mènabi panjhennengngan ka'dinto asadhâka ka tokoh masyarakat nèka ghunjhurna alebbiyân? Anapa? Karna sampèyan mènabi asadhâka ka Kè Hasan, ka Ra Said, ka Kè Hamid, ka Kè Husain, nèka bânnè kaangghuy kepentingan pribadi. Ghâbây napa? Arè, Pa'. Dhâddhi madrasah. Ajhâlân terros. Èkabelli mobil, kèng mobil kaangghuy konjhângan. Bân arè konjhângan, mèlo ghânjhârânna sampèyan. Sanèka. Padâ bân dâ' iyâ rowa. Bâdâ orèng bul-makambul ka ghulâ. Yâ, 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 dhi. Bahasan ta' patè nyaman, kèng ghulâ usaha bâbâk sabbhâr-sabbhâr, ket-neket dâdâ ghulâ. Sanèka. Èngghi, ghi. Sanèka ngoca' ka ghulâ. Ma', mon kèyaè sèdhâ kè ma' pas èkoca' akhir zaman kè. Mon pa' ghulâ ma' ta' èkoca' akhir zaman. Narèng ghulâ cedhodhon atè. Ma' cora' ta' tarèma orèng rè can ghulâ. Ghulâ ngoca' saporana, Ka'. Ta' osa pa' nembiyân, ten. Ghulâ matè, ghulâ Musleh matè. Bânnè akhir zaman, Ka'. Apa polè embiyan, kok. Duding bi' ghulâ lakar. Apa polè embiyan. Masa dhika, Ma', kè? Mon pas aghâ' kè tabâta sèdhâ. Aghâ' kè Panyeppen. Mantowan kè Panyeppen, kè Sofi sèdhâ. Aghâ' kè Zaini Saleh bân laèn-laèn panèka sèdhâ. Tèngghi. Bârâmpa èbu sè èdina. Santrèna bârâmpa. Alumnina bârâmpa. Masyarakat sè èdina bârâmpa. Mon embiyan matè, Ka', matè mangkèn marè. Bhender. Tong-tong, dua, dua, tello', empa', lèma', ennem, pètto', selesai. Poko'a budhu panèka mon Raisuddin nèka pas tadâ', Pak Yusuf sèdhâ, dâ' emma'a madrasah. Kaka' emma'a ghuru shalawat nariyân. Sè dhâbuna ghi' buru. Hah? Paham, ghi? Mon bâ'-abâ'ân matè jhâ' ta' andi' kaom. Bilâ la matè, matè. Sè tangès iyâ palèng saarè. Kalagghu'na la karè mèkkèr, tako' mè' rèng atahlil bânnya'. Selesai. Sèngghâ neng dâlem Al-Qur'an, Allah ka'dinto para rabu seringkali nyebbhut kalimat mutakallim ma'al ghair bânnè mutakallim wahdah. Bherri'na conto. Engko' sè matoron Al-Qur'an bân engko' sè ajâgâ Qur'an. Tapè kalimatta bânnè ana, bânnè ana. Tapè inna, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidhun." Dhâddhi, ngangghuy mutakallim ma'al ghair. Maksodda apa? Kami. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Artinya apa? Qur'an nèka bisa èjâgâ, ada peran serta orèng karampènang, orèng talambâ kodhu jâgâ kèya. Maksodda dâ' remma? Bâdâ na'-kana' ngajhi Qur'an ka langghâr ghuru berarti ajâgâ Al-Qur'an. Mon ghuru ngajhi nèka pas obus, na'-kana' ngajhi Qur'an nèka pas tadâ', penghafal Al-Qur'an nèka pas tadâ', nèka dâ' budi orèng ta' peduli ka Al-Qur'an. Bilâ mangkèn èangghep con-locon dâ' budi nèka nyata. Napa con-locon nèka, Musleh? Ri'-bâri'na ampon nyo'bul nèng è YouTube, bâdâ na'-kana' ngangghuy gamis, entar ka kobhurrâ eppa' andhât ngodâdhân, entar ka kobhurrâ embu'en. Maaf, entar ka kobhurrâ embu'en, pas mokka' HP, èpamonyè Yasin, èsabâ' è attas kobhur, pas ngoca', "Ya' ko' kèng ta' tao sè maca, Bu." Iyâ, ko' ghi' ta' tao sè maca'a. Iyâ, dhing-ngèdhingngaghi dhibi'. Arè HP engko' ollèna mellè dhibi'. Mon mangkèn èangghep con-locon, mangkèn èangghep lar-ghellârân, ghing mon ètorot ka'dinto para bapa', para ibu, buktèyaghin 10, 20 taon sè bhâkal dâteng, itu akan terjadi nyata di lapangan. Oleh karena itu, mengapa Al-Qur'an ka'dinto pas èpasèttong bâdâ tadwin, bâdâ kodifikasi, ma' pas èpapolong dhâddhi 30 juz, mon bilân tadâ', ma', tadâ' ngakassa, ma', adâ'. Ghi' masa sahabat adâ', ma'. Ghi' masa Rasulullah adâ', adâ' Qur'an ngakassa, 30 juzan adâ'. Qur'an bâdâ è kamma, Kè Musleh? Fis sudur, bâdâ è dâlem atè. Bâdâ matè, hafal mon lambâ', ma'. Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, penghafal Al-Qur'an bânnya' sèdhâ di medan peperangan, maka kemudian ada usulan, dâ' remma Qur'an mon ètolès. Oh, ka'dinto ghi' ghâridhu. Kelompok-kelompok sahabat ghâridhu, "Ella, mon ta' pernah èlakonè bân Nabi Muhammad, ella jhâ' lakonè." Ya, tapè dâ' remma rèya. Mon pas dâ' budi Qur'an rè ta' èbâca. Akhirnya sepakat. Sepakat para rabu, pas ngoca', bâdâ sè adhâbu sanèka. Èngghi mon ètolèsa, kèng kodhu bâdâ buktè jhâ' ayat nèka toron, bâdâ sè nolès è bâktona ayat nèka toron. Wah, èpapolong tong-sèttong. Sapa sè mèlo tolèsan, sè andi' karya asli, sè andi' tolèsan Fatihah asli, sapa? Abdhina, kamma, papolong. Terros sanèka. 30 juz, pas korang dua ayat. Korang dua ayat. Arè dâ' sè andi', pas. Adâ' sè andi'. Napa ayatta? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu, 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim." Laènna marè papolong kabbhi lengkap, ghun karè dua ayat. Dalam ayat terakhir surah At-Taubah. Adâ' dâ' sè andi'. Wah, bâdâ rèng binè'. Sèra nyamana? Hafsah. Ya, abâli ka Sayyidina Umar polè, ya. Hafsah. Sèra Hafsah? Rajina Kanjeng Nabi. Pottrana pasèra? Pottrana Sayyidina Umar. Pas usul, kaulâ andi'. Wah. Ghilâ jhât lakon jhâ' akum berpantoron, jhât ètolès bân ghulâ sè. Oh, ka'dimma itu. Maka Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain maka jhâ' sakènga tadâ' rèng binè', kodhâ pona, jhâ' sakènga tadâ' rèng binè', Qur'an ro ta' kèra ghenna' 30 juz iku. Maso' akal. Mangkana rèng binè' jhâ' wang-wang, ya. Jadi rajâ ghunana jadi. Rajâ manfaat, rajâ barokah. Karna rèng binè' jhâ' pon Nabi Ibrahim dhâk-ondhâk ka rèng lakè'. Paham? Jhâ' pon, bah. Rèng binè' nèka dhâk-ondhâghâ orèng Muslè ta' kèra bisa ongghâ ka attas panggung mon ta' ongghâ ka dhâk-ondhâk. Jadi, ya, bân mèkkèr dâ' samalolo, bân. Artèna ponapa? Bhârengngaghi, artèna ponapa? Di mana ada seorang laki-laki yang sukses, pastilah di balik itu ada seorang perempuan yang mendukung kesuksesannya. Mon jhâ' sakènga ghulâ panèka mangkadhâ ka kanto nèka parappa'na nyam-karanyam bân binè ghulâ. Ongghâ ka panggung nèka ghulâ apidato pagghun nyam-ngaranyam ghulâ, ghighir malolo. Ta' anu, tan. Ta' nyaman kadhâriyâ. Mon nyaman nga' mangkèn berarti parappa'na aman è roma. Sèra sè bângal ka sè budi. Tadâ'. Abana Sayyidatina Hafsah, Sayyidina Umar, sapa sè bângal? Jhâ' Ghunong Uhud lèndhu, pètèdhâ ghunong. Ambu. Ya, sakèng bâdâ Sayyidina Umar, makè sè mèru ro ètèdhâ. Up. Sayyidina Umar, Ambu. Malèndhung. Ta' tao sapa sè bâdâ è attas. Sè bâdâ è attas parappa'na bâdâ Rasulullah bân Sayyidina Umar. Ambu. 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 Jâ' mon Sayyidina Umar. Bâdâ songay, songay, èngghi, Songay Nil. Pernah sèttong bâkto, songay nèka ta' pernah kalowar aèngnga mon ta' ghâlâ èberri' parabân. Teppa' ka songay bâk porno. Dhâddhi bilâ la èontalè parabân, matè, anu, èberri', èghâbây persembahan ghâruwa, Bu'. Èontallaghi sini. Ghâgghâr dâpa' kalowar aèngnga, Pak. Dâ' karèna rèng binè'. Pas bâdâ laporan ka Sayyidina Umar. Ongghuwân jârèya. Èngghi. Oh, entar kok. Entar. Duding pas songay. Pangèran bâ'na Allah, Pangèran engko' Allah. Bân jhâ' wa-matowa bân. Kalowar! Kalowar nombor, Pak. Sayyidina Umar. Sèttong bâkto Sayyidina Ali adhâbu, "Ko' terro taowa ka Umar, jârèya mon sobung omor. Bâ' bângalè ka malaèkat Mungkar Nakir. Bâ' angkowa Umar." Èdingngaghi. Jhâ' mon Sayyidina Umar. Dâri sè koca' kerras kèng akerres, kè. Satèya rè bânnya' rèng kerras kèng ta' akerres. Iyâ, kang, leddhu'-leddhu' kaposan lè labâna sakalè buru. Sayyidina Umar nèka pamaso' ka dâlem kobhur. Sayyidina Ali nè ngoladhi dâri attas. È bâktona ka'dinto Sayyidina Ali èberri' kasyfi. Èpapaddhâng ka bârâng ghaib, èpapaddhâng. Ah, yâ, yâ, jhâ' ro-noro' sampèyan. Sayyidina Ali rè sapopona Nabi Muhammad, rèng dâlem rè, kè. Jhâ' ro-noro'. Neng, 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 neng. An. Yoladhi. Ta' rèng èpatoju' bân malaèkat. Pas èdhâbui, "Man rabbuka?" Sayyidina Umar pas adhâbu, "Jhâ' ras-kerras, Rab." Sayyidina Umar. Jhâ' malaèkat è masa nèka. Jhâ' ras-kerras napa? Sampèyan onèng sè ra ghulâ. Kaulâ nèka kancana ahabbal khalqi ilallah. Kaulâ nèka kancana orèng sè palèng èkacintai bân Allah. Kaulâ nèka kancana Nabi Muhammad. Jhâ' ras-kerras, nah. Nyorot, pas malaèkat. Ngara jhâ' sakèng teppa' ka rèng talambâ'. Sala orèng rè kèna, kok. La, ca'èpon Gus Baha Nur Salim, ghân ghânèka, pas malaèkat ta' patè kerras dâ' budi. Dhâddhi, sampèyan la mèlo nyamana, pon. Jhâ' ngoca' amin bân matè marèn nèka, pon. Pon, bhârengngaghi. Kaulâ mator, Ma. Ghi? Betapa bahagianya bila ampon sobung omor, sè but-sebbut kabhâghusânna. Betul? Molaè ghellâ', Kè Hasan adhâbu kabhâghusânna Kè Yusuf. Kè Buru, Kè Dul Hamid adhâbu, adhâbu Kè Yusuf. Nèka bânnè kèng polana la-bhâlâ makè sampèyan la tao dhibi' dâremma Kè Yusuf. Ha? Ai, mon Kè Yusuf ghi' èkapegghelli orèng, kèng sè peggel para' kèng mèrèng, arowa. Para' sara ghâllu, ra. Mon Kè Yusuf ghi' èkapeggel orèng, ghuru kèng mèrèng akalla. Mon can ghulâ. Jhâ' kadhâ' ghâruwa ghi' èkapeggel. Mon peggel ka ghulâ, bhender, jhâ'. Polana ghulâ bâ' kapor-calapor, kan. Jhâ' rèng ta' toman mangghi'in Kè Yusuf nè theng-mertheng, la pas mèsem. Ancora kèng anu aroko'. Mon tapangghi bân ghulâ ghâruwa, abhâkta bodrek. Abhâkta bodrek iku. Oh, bhunten Kè Yusuf, kènto bodrek iku. Pokok nyambi malolo. Kadhâng ghulâ jhât mator. Ajunan abhâkta bodrek Kè Yusuf, bhunten. Duwâ' sè atanya'an bodrek ka ghulâ. Tello'. Sèttong Kè Yusuf, duwâ' Kè Sattar, tello' Kè Imam Mawardi. La, jiyâ sèdhâ kabbhi, la. Ghun ka rèng engko', rè. Yâ, rajâ ghun matè, la, mon matè, matè, dhu apa, dhu? Dhu mangkèn mano jhâ' rèng la kasokan Allah, dhu. Sampèyan ko' matako' bhârâng pastè. Mangkèn la ta' ghering matè, ghering matè. Sè pentèng dhâr paraddhuwâ ka Allah, ta' ghi? La nèka haul, nyamana haul. Sala sèttong manfaat haul adalah menceritakan lalampan bhâghus. Nah, ya, pokok but-sebbut kabhâghusânna. Sowarghâ rè, Kè Yusuf rè, Kè. Tadâ' sè ngoca' jhubâ' sakalè. Nyaksè'è bhâghus kabbhi. Èsaghu ghâmpang èsaksè'è bhâghus, yâ. Dâ. Jhâ' rèng ghun neng kobhurân sè èsaksè'è bilâ molè èobâ. Nèka orèng bhâghus napa bhunten almarhum? Bhâghus. Anu, Pak, karo, man tanya'aghi. Bân ngoca' apa ghellâ'? Bhâghus. Ta' tomerrè. Tang dhi' 30 ta' èserraè. Ghulâ bâdâ sè matorraghi ka sampèyan, ghi? Siap? Siap aobâ? Siap aobâ? È ka'dinto mon bâdâ acara kamantan, perkawinan, èngghi? Sampèyan ampo nyabâ' pèssè? Ampo, sapa ngoca' enten, to? Sampèyan ampo nyabâ' pèssè ka orèng sè nangghâ' mantan, to, Bu'? Iyâ, dong. Nyabâ' pèssè? Kadhâng 100, kadhâng 50, kadhâng 200, ghi? Pon siap? Niyati lem matè ta' mao otanga. Kanèserrè ka sè èberri'. Aro mon sè èberri' pas èangghep otang, musibah, Ka'. Musibah. Bânnya' otang arè. Padahal mon sè aberri' nèka nganggep maotang kabbhi, sampè' rèng 1000 sè entar parkabinan, ta' marè sè omor abâ' sè anyerrana, ghi. Paham? Adhu, abhânta wa' sè budi. Ajâriyâ sè mon la maotang jârèya. Sè padâ iyâ, ro. Adhu. Padahal ko' bilân nyabâ' 1 juta. Satèya bâli nèng 200. Bhender, bâdâ, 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 bâdâ. Ma' entar. Apa bân, Bu'? Ngaranyam bân mon èbâdâi. Lah iyâ, ambuwi molaè mangkèn. Dhâddhi, empèyan mon nyabâ' obâng 200 makè 50.000, makè 1 juta sakalè, jhâ' niyat parkara ghu'-lagghu' orèngnga aberri', sakalangkong. Ta' aberri', wis, paham? Padâ bân sanèka, nè. Adhu, wa' ghi ngamok, ngamok, ngamok. Mon èbâlâi ngamok, dâ' iyâ lakar. Tapè terro ngajhiyâ. Tapè ko' èonjhâng. Mon èbâlâi ngaranyam bân, Bu'. Ma' èdingngaghi, yâ. Ambuwi ghi molaè mangkèn ghi. Dhâddhi ma', èdingngaghi. Dhâddhi nèng atèna empèyan sè la kadhung èbâ'-sabâ' rowa, niyati ta' maotang. Siap? Berarti empèyan mon niyati ta' maotang, empèyan ampon siap nga' ghânèka, empèyan rajâ ghânjhârân. Ghânjhârân napa, Kè Musleh? Ghânjhârân sadhekka. Amin. Dâremma ghânjhârân sadhekka? Nèka, bi' ghulâ matora. Orèng asadhekka sadirham. Berapa? Ghi' odi' nèka ghi' lebbi bhâghus èsadhekkaè ana' 1000 dirham bilâ ampon matè. Èolangna polè. Tako' ta' ngartè. Ambu jhâ' ham-dirham la, pèssè bhâi. Pèssè enna' bhâi. Iyâ. Ghi? Rèng talambâ' asadhekka 1000 ropiya ghi' odi', nèka para rabu ghânjhârânna lebbi rajâ katèmbhâng èholèn ana', èsadhekkaè ana' ngabi' 1 juta. Mon pas sampèyan asadhekka 100.000 ghi' odi', ka'dinto ghi' lebbi bhâghus èsadhekkaè bân ana' bân bhâlâ nalèkana matè 100 juta. È kamma mangghi sampèyan, Kè Musleh? Tanbihul Mughtarrin. Dhâddhi pong-pong ghi' odi', torè asadhekka walau ghun 1000 ropi. Sampèyan ma' ngoca', "Jhâ' 1000, Kè Musleh, sèra sè narèma'a?" Bâdâ, ta' kèra ghighir makè aberri'i 1000 sampèyan. Sèra, kotak amal masjid, rowa. Aro makè berri'na 1000 neng-neng. Neng-neng. Mon sampèyan ghi' korang kobâsa pola neng-enneng, terro èdu'aaghiyâ, arowa rèng ngambâ' amal, lo. Arowa makè 1000 lebbâ' du'ana. Mator sakalangkong, mator sakalangkong. Malar moghâ rajâ ghântèna, rejhekkèna ter lancar, 1000 jâ. Mon pas 1 juta toron, pangoca', "Aduh!" Dâlla ta' tao sè adu'aè. Ta' iyâ, Ji? Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti mon sanèka èngghi Kè Musleh, abâ' pong-pong ghi' odi', kalakowan sè nè'-kènè'na kalakowan kabhâghusân, dâpa' ka alam kobhur marobuk, Pak. Puh, laèn kadhâri. Ya, arè, arè, arè. Kè Yusuf para rabu, adhighâl Lora Izzuddin. Acoro' Lora arè kan ghi' kènè' sè dinah bilân. Tang ghi' ngodâ, kan. Empèyan kobâtèr, bâ' bisa anerrossaghi Ra Yusuf tello rara ta' iyâ? Wah. Iyâ, sanerrossaghi. Ollè madrasah anyar. Ghi' Kè Yusuf ghi' bâdâ, adâ' ta' ghântheng kadhâri jâ. Ya, ya, matèr kobâtèr urusanna Pangèran, empèyan. Duh, duh, apa, Pak? Empèyan matè, Pak, ngoca', "Dhu' remma tang ana' ghu'-lagghu', yâ." Apa? Ma' empèyan sè ngurus, bâdâ Allah sè ngurus, ma. Ya, ghântheng, rè. Kè Yusuf ghi' bâdâ ta' kadhâri jâ. Sella tadâ', sèdhâ. Iyâ, èghântè Lora. Iyâ, wah, ghântheng. Arèya urusanna Allah, rè. Jhâ' tèr kobâ. Karena sè maghi rejhekkè bânnè bapa', bânnè aba, bânnè ummi, tapè maso' pon, maso' pon. Lega pon atèna pon. Ya, jadi kaki. Lambâ' bâdâ sahabat nyamana Usamah bin Zaid. Pasèra? Oh, bânnya' orèng è budi kalau. Awat. Kayak temu jâ bânnya'. Nyamana Usama bin Zaid. Ma. Ngobângè budhâk majâr sabulân, angghep jhâ' sakèng kanto ngredit. Dâ'iyâ. Ngredit, majâr sabulân, èpangghi bân Kanjeng Nabi. Para tarètan sè hadir, empèyan ta' kasambu' ka Usama ghânèka? Bhunten. Mon ghulâ kasambu', apa-napa? Usama ghi' bhuru majârâ, èngghi. Majârâ budhâk, èngghi. Ajhânjhi sabulân, èngghi. Berarti Usama jârèya la cè' yakin jhâ' odi'â sabulân aghi', èko. Usama jârèya berarti ècapo' panyakèt, èko. Panyakèt ponapa, Nabi? Tulul amal, lanjhâng ghâllu ngan-bângan. Mon engko', èko dhâbuna, èdingngaghi. Mon engko', dhâbuna Kanjeng Nabi, ko' nalèkana ngangka' tang soko sèttong, srè', engko' ghi' ta' yakin jhâ' tang soko rè bhâkal dâpa'a ka tana polè. Cengngeng, yâ, cengngeng, yâ. Dina malè bâk lem ngadâlem ro sakonè', kè. Dhâddhi engko' ngangka' soko dâ' iyâ rè. Engko' ghi' ta' yakin jhâ' dâpa' polè. Engko' bilâ mokka' tang mata, engko' ghi' ta' yakin jhâ' notopa mata polè. Engko' mon ngakan parappa'na kaèl, ko' ta' yakin jhâ' ko' bisa aghâlunok tang kakanan. Sè bhendher nga' ghânèka. Mon bâdâ orèng dhâng-kadhâng rèng talambâ' para rabu, pas adhâbu, "Tao, yâ, ko' bâ' odi' sampè' lagghu', yâ." Empèyan pangètè. "Lho, lho, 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 jhâ' ngoca' nga' ghânèka." Ghânèka sè bhendher. Ghulâ nèka sampè' mangkèn ghellâ' non saporana. Saporan, saporan, saporan tarètan, saporan tarètan. Ghulâ nèka neng Raudhatul Muta'allimin èpadhâddhi pengurus. Dhâbuna Rasaèn, "Kasokan panjhennengngan èpadhâddhi penasehat." Yâ, mon la dâ' polè èngghi, ghâbây. Pas ghi' bhuru Kè Hamid, Kè Husen, pas apolong lo-tellowan bân ghulâ. Lè foto, ghi' bhuru. Duh, can ghulâ. Ngghi mayu, can ghulâ. Ghellâ' non. Dhinèng ghulâ cè' nakal la. Onjhângan anu, dâ' remma tèngghi. Jân-jân ngabudi. Ghulâ onjhânganna sampè' 2027. Entè' ghâllu, entè' ghâllu. Mon nyongngo' katerrangan sè ghi' bhuru, cè' salana ghulâ. Jhâ' 2027 ètarèma. samangkèn ka'dinto para rabu dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Usama bin Zaid, sabulân ghi' sala. Ghulâ 2027 ètarèma. Lha rèya. Dhâddhi empèyan mon andi' ana' mangkèn dâlla SD. Iyâ, ko' mon odi'. Jhâ' rèng-orèng, "Ta' bisa 2023." Palèng korang. Ta' bisa. Saghâmèn. Ta' 27. Lha èngghi pon 27. Can ghulâ. Arè orèng rè dârem. Ta' ètolès, peggel. Ètolès ghulâ sè ta' yakin. Co' ghi' korang 7 taon. Iyâ rèya mon ta' noro' rèya. Apa jhâ' iyâ fotona padâ seggher? Jhâ' ghâr-seggher, jhâ'. Apa? Ghi' mon ta' noro'. Paham, ghi? Lah, anapa mangkèn nèka ma' cora' yakin ghâllu? Ma' cora' yakin ghâllu, jhâ' odi'â sampè' sataon, 2 taon, 7 taon sè bhâkal dâteng, karna abâ' ka'dinto ècapo' panyakèt. Napa panyakèt? Hubbud dunya. Senneng ghâllu ka dhunnya. Dhâddhi karna senneng neng dhunnya, pas pernah. Yèr sèttha pas ta' endâ'. Yèr sèttha pas ta' endâ'. Wah, neng dhunnya malolo. Padahal para rabu, ulama sepakat, mon teppa' ka orèng salamet, kennengngan sè nomer duwâ' lebbi bhâghus ketimbang sè partama. Kennengngan sè partama tabu', bhender? Copè' ta' copè'? Kennengngan sè nomer duwâ' dhunnya kanto nè. Sè dhunnya nèka lèbârân bân tabu'. Sapanèka jhughân, mon teppa' ka sè salamet, ghi' lèbârân barzakh katèmbhâng dhunnya. Mapanan barzakh katèmbhâng dhunnya. Ghulâ 2 taon sè tapongkor sè lom-nyèlom la matè, ya, Guru. Kan termasuk almarhum nèka sè rabu. Adhâbu sanèka. Saè Kè Musleh torèna pon nèko. Ta' termasuk Kè Yusuf nèka. Saè Kè Musleh neng yano, torè pon tèghâl. Jhâ' kèr-pèkkèran. Ko' la para' èajhâghâ. La para' ta' pangèssè nyèbuna. Oh, ko' ollè sataon ghânèka sèdhâ Kè Yusuf ghânèka. Ghulâ teppo' panyakèt, sara, sampè' lang-taèlang. Termasuk nyaman nèko. Iyâ, Kè Yusuf. Engko' ghi' tadâ' SMS, jhâ' salamet, jhâ'. Yusuf jhâ' la marè. Pangaèngan neng Tanbihul Ghafilin, ghuru ghulâ. Bâdâ orèng noro' kathèlla orèng matè. Orèng matè, ghuru kan toro', ghuru ghi. Wah, nangès. Pètegghur bân rèng wali. Kakè nangès. Èngghi. Arapa ma' nangès? Huh, ta' tèghâ ka sè matè ko'. Tèpon sè wali, sè osa tangès rè kakè ko'. Mbok ma' sanèka ko'. Mon sè matè jiyâ la marè ko'. Ajâriyâ la marè. Tatemmo bân malaèkat maot la marè. Ajâ marèn kan ghun dipèntaè jawaban marè. Mon ko' bân bâ'ân ghu ètemmo, yâ. Sè osa tangès rè engko' bân bâ'ân. Iyâ, mon terros, bât salamet. Mon enjâ' èko. Wah, buru ngambu nangès. Hah? Mangkana mon can ghulâ, ghulâ nga'-enga' mangkèn nèka bânnya' lep-nyelep ta' ngebbel malaèkat nèka. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèka la ta' tolesso mangkèn nèka. Ghulâ ghi' buru dâteng dâri Jhâbâ. Ghulâ malem ghi' ngèssè neng è ghârâ'ân Sempolan, neng Silo. Malem. Ghulâ ghi' ngèssè kassa malem. Mangkèn nèka la ngèssè kanto. Lesso la toron. Tako' mè' lep-selep. Lep. Pola mon sè parappa'na èsèlèp pas lesso kèng lesso karna aghâma, pola mè' ghi' salamet, kan dâ' nè? Tèmbhâng tai-santai, wah, matè. Santai, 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 wah, matè. Apa sè èghibâ nèng ajunan Allah? Bhender, ghi? Èngghi. Mon bisa bi' ghulâ du'aaghi sampèyan. Sampèyan dhâddhiyâ kekasih-kekasih Allah. Iyâ. Polana mon èsebbhut walina Allah, sampèyan tako' ngejjhit. Mon kekasih Allah, sampèyan ngoca' amin. Apa bhidhâna kekasih Allah bân walina Allah? Yâ, ta' la dhâ-padhâ. Kèng mon èpa-Arab acora' berrit ghâllu. Kèng mon èpa-Indonesia, kekasih-kekasih Allah. Kan bhunga sampèyan, ghi? Dhâddhi termasuk orèng sè èkacintai Allah. Amin. Iyâ kan dâi rèng wali, kan èkacintai Allah. Mè' pas cè' tako'an orèng. Ompama bâdâ orèng ècurigai, "Ko' curiga, aro orèng èkacintai Allah." Mè' ta' ghâridhu. Coba pas koca', "Ako' curiga, orèng walina Allah." Coma matowara apa nèka? Dhu apa bhidhâna? Rèpot bân-tabân rèng awam, la, kan. Mangkana Imam Syafi'i adhâbu, "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' mon adebat bân rèng alim, mennang malolo. Kèng mon adebat bân rèng budhu, kala malolo. Jhâ' dalil rèng budhu rè bânnè hadis, ma'. Apa? Poko'na la sanèka, ma', kè. La jhâ' ghi' nya'-bânnya' pettèl sanèka pon, ma', kè. Ghâris, Pa', mon teppo' orèng budhu. Mon rèng alim kan bhunten. Pola'an, ora? Pola'an, Ustaz. Mon nèng I'anatut Thalibin ta' sanèka, Ustaz. Masa? Èngghi. Bhunten nèng Minhaj ta' sanèka. Kan nyaman. Mon rèng budhu, mokona sanèka, ma', kè. Adebat bân rèng andi' dalil poko'en jârèya. Poko'en kala, wah. Paham, ghi? Pon. Terakhir, 3.30, pon. Kaulâ matora. Kasih hadir. Jhâ' andi' molè, nyè. Marèn, bân. Oh, ka. Ini kaki. Molè kadâ', molè di-budi, pagghun polè. Iyâ, macam. È dhisa polana nèng dhisa. Mon rè semma' ka lorong rajâ ghi' kabhuru. Duh, la. Enjâ' ta' kèra taporop, jâ, pèkèp ta' kèra mangkat mon ghi' korang orèngnga. Bhender? Burung ongghu. Kaulâ sènga' lho. Sampèyan jhâ' ngampol ka kaulâ, kaulâ ghighir mangkèn. Sampèyan mayu padhâddhi penasehat. Pokokna kaulâ mènta tolong, mon ghi' ta' du'a, jhâ' molè. Èdingngaghi. Èdingngaghi. Patèna pangajiân nèka iyâ. Oh. Kok. Dhâddhi, sampèyan nèka mon ghi' ta' du'a, pas pangajiân la molè, ghâruwa berarti bânnè ngajhiyâ nèng ghuwâ. Nèng ghuwâ bânnè ngajhi. Padâ dâ' iyâ rowa, mon bâdâ orèng karèpotan, nangghâ' parkabinan, è maroman tatangghâna, sampèyan sebisa mungkin nolongin, jhâ' nolong. Nolongin, jhâ' nolong. Mon nolongin, ro nyamana abhânto. Mon nolong, ro mabersè. Iyâ. Jhuko' èlang. Aro bânnè nolong, bânnè nolongin, ro, aro no. Iyâ la, tegghu' jârèya. Sampèyan entara nèng ghuwâ pangajiân napa ngajhiyâ? Jhâ' molè. Anu, tuan. Kaulâ mator. Mator, ghi. Bapak, Ibu, mangkèn ghâruwa bânnya' musibah, gempa bumi, leddhu', ghi? Kaulâ mènta tolong ka sampèyan, ghi. Empèyan mon bisa, è dhâlem saarè samalem, kodhu bâdâ sadhâka sè èpakalowar makè 1000. Nomer dua, empèyan maca istighfar bân sholawat saarè samalem. Ma'lè terros sala. Madhurâ rèya makè tadâ' ghunongnga bâdâ tasè'. Apa mon rampènang jhâu dâri tasè'? Angèn, dhu. Mon salang patoros mala pola. Mandhâr terrosa salamet. Mandhâr terrosa salamet. Bân dâ' bingkèng, nèka ghulâ bân sampèyan torè du'aaghin, karna ghulâ bân sampèyan dâ-padâ orèng NU, ta' ènggi? PB mangkèn, PBNU, ampon NU ampon lastarè muktamar è Lampung. Kapengurusan sè anyar, malar moghâ dhâddhi pengurus sè barokah. Bân ka depan Nahdlatul Ulama sadhâjâna terros barokah. Bân kaulâ panjhennengngan selaku Nahdliyin Nahdliyat, malar moghâ èparèngana istiqomah. Pon, saka'dinto pamator. Ghun dâ' iyâ rè, Bu'. Marèn molè, Pak, Bu'. Langsung du'a, ènggi. Molè. Ut, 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 wa, wa. Sandalat, wa, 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 wa. Wa, wa. Apa kèng ta' ngartè ca' Madhurâ apa iyâ? Wa, wa, wa. Terros, wa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وخاصة الخاصة إلى حضرة المرحوم Kiai Yusuf Abdul Latif wa Kiai Abdul Latif wa jami' usuli usulihima wa abaihima wa ummahatihima wa masyayikhihima wa muallimihima. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. اللهم أعل درجاتهم في الجنة. واجعل ذرياتهم ذرية طيبة نافعة في الدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أصلحنا والمسلمين، وأصلح كل من كان في صلاحه صلاحنا وصلاح المسلمين، وأهلك كل من كان في هلاكه صلاحنا وصلاح المسلمين. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في مدرستنا وتربيتنا هذه صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صلى الله على محمد. Ngèrèng sè ghubâr, pon. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه. صلى الله.